kuba ndazi kakuhle kuba nindidlala ingqondo nidibene nomfundisi nina. Wabala amazwi akho. Yo. Nina xa nifuna ukulova niyalova kodwa mna ndivunyelwa sele ndifuna ukwenza into ebalulekileyo. Ndiyinto yokufukuziswa nje mna kanti ndiyayibona le ngqondo nidlalayo. Qhubani. Kodwa akho mntu apho udlala ingqondo. Aye ndingafukuzanga mntu mna yandifa ndijoke kakuhle. Xa usitsho ke bhuti omkhulu kutheni le nto ungaphangelanga izolo wavela wanshiya nenqwaba yomsebenzi. Kodwa into bhanani sekutheni ngongaphendula kuwe ndiyibhosi yakho wena ungumqeshwa andiphendule kuwe mfana wami yona loo nto uyazibona kuba ukwazi undiphendula undixelele sona sizathu sikwenze walova izolo. Ungandixeleli nje ngenxa yokuba asikho bhuti omkhulu asikho nangoku. Asendazikhana ngale nto yami yokusela ngabantwana bangabhadlanga nkosi yami. Tukanala ndinetyala elulaziyo nawe elijika phezu kwentloko yami. Ngoku bensaya kudibana namagqwetha sibonisana ngalo tyala eli. Andibonanga mfuneko ke yokubuyela emsebenzini kuba kakade behleli siza kuya namhlanje. Uyaqonda ke ngoku? Ucacelwe ke ngoku? Hayi ndiyakuva bhuti omkhulu. Hayi nami benzakwenza kanye nje ukuba wenzile. Kodwa ke hey umcaphukisile umfundisi. Hlela le becaphuke ngayo ude wathi uza kubizela inhlanganiso ekhawulezileyo. Phambene uzawubizela abantu lona director inhlanganiso umlambi uyaziphamba nini? Ubizela wena lo bhuti omkhulu nguwe umuntu olovileyo. Hey akho hlanzo zahlano umlambi mnyandifu uthani ngathi uyalibala nje ukuba ngiyiboss nami kula farmer nje yabona ke xa usitsho ngolo hlobo ke bhuti omkhulu nami andizuyivuma tule ukutsalelwa imali emrholweni wami. Hayi kodwa uthi imali nto leyo ngoku izawutsala kumrholo wakho. Kaloku bhuti omkhulu izolo umfundisi becaphuka ecashukiswa nguwe kuba ungezanga emsebenzini. Ntoku uye wandibiza ke caphuke njalo wandixelela uba uzawuyitsala emrholweni wami imali yezantsuku ndazilovayo ngoku yabe ndimane ndisiya kuwe.